Sa isang pihit, sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Merry Christmas! Merry Christmas! Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:07 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si Kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Noche de Ronda. Mayad-ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Matawhay nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Noche de Ronda. Sa kon siin man kita makaron, anuman nga sitwasyon, kabay pa nga sa tapos it aton nga pagpanarabaho, sa gihapon gin-bless kita ni Lord. Worry free, healthy, ag happy kita tanan. Noche de Ronda. Pero kung naila ka mat magmasakit, ay okay lang man. Kung naila ka mag-overthink sa mga bagay beyond your control, para nga magtipon ka man it stress, anxiety sa imo nga mga organs. To include ro imo ngaron nga ginabuitan nga organ. Go ahead. Make your life miserable. Pero rong mga tawag baga sa mga magueang pa, ay manabaw ta man anang kalipay karon, ay okay eang. At least you don't have to spend money going sa mga bar, mga disco bar, para nga magmalipayon. Or even magsueod sa mga videoke houses para nga magmalipayon. Dumduman ko pa anay akon karon nga kilaea rito sa amon, ho. Kon may mga singing contest, sa man wa ta mana kamo ga-intra, basi magdaog kamo. Gakanta ngani kamo sa videokehan niya kamo ro gabayad, kon kamo magdaog ay kon di bayran kamo. Ba, may point makon si sir. Anyways, 10 minutos makaligad sa oras it alas 6. Saeamat sa mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan nga gintao na katon. Magaililibaw man kita paagi sa raya nga palatuntunan. Martes nga edisyon, September 23, 2025. 2 days to go na lang gid. Paskwa eon dayon. Or sa iba nga pamaagi it paghuyap, 1 day lang hinaaga. San siin eang karon na basta Paskwa. Aton nga ginawinaka ngani kainang agahon during sa prangkahan program, paalin aton nga Paskwa kon mag-ilinugan ngara ag magbilinaha. Kumusta, by the way, ro mga binaha nga area? Ila kita kara? Ay, siyempre, tanan kita masabat, uwa. Pero paano man, ano ro problema? Maliban sa, siyempre, general perspective nga abi, partly ako untag sa indi may nagabasoe katon. Maybe wa kita maka-antisipar nga ro banwang Kalibo, particularly istoryahan ta makarang gabii, ha. Mga kasimanwa, maga-antisipar nga magaumwad it maurara, magaabo ro mga establishments, mga panimaeay, magiging congested, magiging gutok in such a way nga pati ro mga wetlands, pati ro mga indi dapat akuon, pati ro mga sapa gintinambakan ta to give way sa development nga ginatawag. Maybe kabasugan man kita kon paham-an. Or should we say, basugan baga rong solusyon kara? Pero sige lang, taw-an ta't nagakiigo nga atensyon kay man tanan kita wa kara naila. Wa ka naila nga mapurnada ro imo nga mga lakad. Especially kon ikaw wa ka't personal nga serbis ag mag-ilinubog ka sa baha, kundi delikado man. Basi kon may sawat ana nga magkabod sa imong sikiay. Maliban karon, siyempre, rong leptospirosis. Bisan ano ka kagwapa ag kagwapo, bisan ano ka kamanggaranon, or bisan pagahilong ka man, dutlan ka gid kara. Ay nano mayad? Sige, aplastar anay, mga kasimanwa. Sa mga nagabiyahe pauli, kabay nga wa nagkalimot sa pag-pray before nga mag-start ko inyo nga mga saeakyan, motorsiklo. Ha? Sa mga nagahapit-hapit pa sa mga highways talipapa naton, barangay talipapa, mayad nga gabii pati man sa mga nagabaligya rinha, ha? Nano rong suga makaron, mga nanay, mga tatay, mga darling, mga maninoy, mga maninay? May nagapupanagitlon nga man, mana hin-aga gid kara, aban may kalampay. Ay, if you are talented enough, ha? Pati ro mga kalampay ngaron idekorar dun sa lamesa parang makumpleto rong Noche Buena. Di baga? Maging artistic ag maghinibayag rayon i-post sa social media. Viral ngayon sa social media ang kakaibang disenyo ng parol. Di baga? O, gawa sa, ano gani ro kalampay sa Tagalog man? Alamang. Yeah! Alamang girl! Sa mga wa pa't budget para sa Noche Buena, beruna, kon wa, wa. Palampasa eang ro oras. Pero kabay nga mataw-an it kahigayunan nga makaagto simbahan. Di baga makapasaeamat. Speaking of simba, may isang adlaw pa hin-aga. And masako man makaron do mga parishes, mga parokya, especially sa mga Catholic faithfuls, ha? Wa gatuo ro pag-practice it mga choir, may mga presentations, pati rong mga lectors naga-rehearse ko anda nga mga bagasahon. Kabay tanan da maging smooth flowing, smooth sailing, ika nga. Ag kabay nga wa it maga-atreber nga unscheduled power interruption from National Grid Corporation of the Philippines. Ba, gapabuot-buot eon sanda makaron. Pangabay, like and share aton ngara nga palatuntunan, Noche de Ronda Tuesday edition, now streaming live. Christmas party gali makaron it local government unit of Altavas. Baw, ro mga medyo wa haeabot ro anda nga relasyon, nagamugo-mugo man. Kasi pag-abot eleksyon nyo man, pakulo man lang ra. Mayad-ayad nga gabii sa mga taga-LGU Altavas nga posible nakauli gid, ha? Ay, wa gid it poste ko rin, ha? Sa aton ngara nga pag-ililiba, di ko lang anay pagmensyonaron. Hopefully, maging kaibahan ta ro isaeang ka barangay official. Mangutana kita kon pamaan Ro ana ngaron nga area, highway, to give a short clue, no? Ginbaha man kaina. Anong oras ayhan nag-subside, kon nag-subside eon? Siin man kaya rayon gaagto rong tubig ngato? Ag nano ro problema, ha? Barado eang ayhan, pasensya sa mga nagaihapon, rong drainage system? Or literal nga wa eon it magumpatan rong tubi, wa eo't catch basin? Ay nano mayad? Anano ro posible nga recommendation para nga indi man kita mabutang sa aeang-aeang? Again, ako untag sa indi maga-reflect, ag maga-reflect ra sa aton nga sistema ag panghimanwa. Sin-o baga rong wa nagatrabaho it mayad? Kinahanglan pa baga nga from time to time i-remind? Dapat kaibahan man sanda ra pirmi it mga taga-PDRRMO ag MDRRMO. Interagency kon mag-meeting. Nano man mana ro imo nga matugda, Municipal Engineer's Office, nano man matugda it taga-maintenance department, pati man to taga-Department of Public Works and Highways. Kon ginamonitor do integridad ag literal nga pugos it aton ngara nga mga drainage system, ano, ginasugsog man baga ra, ginabuksan, ginalimpyuhan. Kapin pa'y kasayod man kita makara, speaking of interagency, agos tanan man kita makaron, antiguhan eon magmonitor sa daehagan it panyempo paagi sa DOST PAGASA. Di baga, kon may pagaabuton nga bagyo in 2 days time abi, halimbawa, makabati ayhan kita, makasayod nga naga-meeting eon sanda, nagapreparar eon para nga i-check, recheck, counter-check ro aton mga drainage system. Malay naton, basi may buaya eon una nga nagaistar sa sueod. Speaking of that, ha, sige, standby mga kasimanwa, ay aton nga ipabati rong 5 PM weather forecast from DOST PAGASA. Sa tanan naton again nga mga certified suki, mga pinalangga, mga kasimanwa ta sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa it Kalibo. Welcome, welcome, welcome. Sa mga taga-isla it Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Welcome sa palatuntunan. Kumusta man do aton nga mga ginakahidlawan ag gina-wish nga kumbaga makauli man iya sa probinsya it Akean, ayho, mga kaigbataan, kapartidusan, kapamilya naton, mga long lost friend maybe. Sa kon siin man kamo nga parte it bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan. Pangabay again, like and share. Naka-live stream kita, simulcast via Aklan Cable Channel 3. Preparar sa inyo nga mga pa-shout out, mga birthday greetings kon may inha. Speaking of birthday, good evening kay Juji Placer Sarceno. Happy, happy birthday, Je, ha? Sige, ay i-share ko dayon kimo ro link it aton ngara nga program para nga makapamati ka man rina. Sa tanan nga mga members it Placer, Salazar, Matutina, Sarceno family, mayad nga gabii. Gindagasdas ko tanan na, padre. Alas 6:20 aton karon nga oras. Ay nano, mauean nyo man kita hinunang gabii, aga-aga, or sa mismong adlaw it Kapaskuhan. Possibly, maga-experience kita it pagbaha, et cetera and et cetera. Mas mayad, pamatian ta ro latest weather forecast, mga kasimanwa. Iman si DOST PAGASA weather forecaster John Manalo naka-ready eon. Abi, nano ro pinakaulihi naton nga Energy Weather Report. Magandang araw po mula sa DOST PAGASA. Ito po ang ating weather update ngayong Martes, December 23, 2025. Kasalukuyan po na wala tayong minomonitor na low pressure area o bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Good news po ito. At bukod po dito, dalawang atmospheric systems lamang po ang nakakaapekto sa atin. Unahin po natin itong easterlies or yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. Ito po ay patuloy na nagdadala ng maulap na kalangitan, kaya mataas pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan dito sa Bicol Region, kasama din yung Quezon Province. Ganon din sa Eastern Visayas, itong Dinagat Islands kasama ang Surigao del Norte at Surigao del Sur. Ibig sabihin po ay maulap at mataas yung tsansa ng mga pag-ulan diyan at yung dala naman nitong amihan or northeast monsoon, bukod sa malamig na hangin na dala nito sa malaking bahagi ng Luzon, ay meron din po itong kaulapan na magdadala ng mga light rains o mga pag-ambon, lalo na sa probinsya ng Cagayan, Isabela at Aurora. Dito naman sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng ating bansa, malaking bahagi po ng ating bansa ang makakaranas ng mas mababang tsansa ng mga pag-ulan. At kung uulan man po, ito ay dadalhin sa atin ng mga localized thunderstorms or yung mga passing clouds. At yung mga localized thunderstorms po ay panandaliang mga pag-ulan for a specific area lamang. Halimbawa, sa Metro Manila, may mga ilang cities lamang na makakaranas ng mga pag-ulan at hindi po ito magtatagal. At para sa magiging forecast o lagay ng panahon natin bukas, bisperas po ito ng Pasko, ay patuloy na makakaapekto itong amihan, lalo na dito sa northeastern part ng Luzon, at magdadala pa rin ito ng mga kaulapan na magdudulot ng mga light rains. At patuloy pa rin yung epekto ng easterlies sa Bicol Region. At dito naman sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon, katulad po ng ating forecast today, ay mababa yung tsansa ng mga pag-ulan. Agwat ng temperatura dito sa Metro Manila ay 24 to 32, sa Tuguegarao naman ay 23 to 28, at sa Legazpi ay 24 to 31. Ang pinakamababa po natin na na-record na temperatura today ay 16 degrees Celsius, at dito po yan sa Baguio Station. Dito naman sa Palawan, ganun din sa Visayas at Mindanao, malaking bahagi pa rin ng ating bansa ang makakaranas ng mas mababang tsansa ng pag-ulan. So, patuloy pa rin yung epekto ng easterlies, lalo na dito sa Eastern Visayas, ganun din dito sa malaking bahagi ng Caraga Region. Pero overall, mababa po yung tsansa ng mga pag-ulan sa natitirang bahagi ng Visayas at Mindanao. Ganun din yung Palawan as part of Luzon. At ang agwat ng temperatura dito sa Puerto Princesa ay 24 to 30, sa Iloilo naman ay 25 to 31, sa Tacloban ay 24 to 30, at sa Davao ay 24 to 33. Kaninang alas 11 ng umaga ay itinaas na natin, or we already lifted o binaba na natin yung ating warning patungkol sa matataas na alon o yung gale warning natin. Pero hindi po ibig sabihin nito ay malaya na makakapaglayag yung mga kababayan natin, lalo na yung mga may maliliit na sasakyang pandagat. Kung mangingisda po tayo, mag-ingat pa rin po tayo. Dahil yung mga localized thunderstorms na nangyayari offshore o sa karagatan ay posibleng makaapekto sa ating paglalayag. Pero in general po, yung mga malalaking sea vessels natin ay malaya na po na makakapangisda o makakapaglayag sa ating mga dalampasigan. At para sa ating 3-day weather outlook or yung inaasahan nating panahon sa susunod na tatlong araw, simula sa Pasko hanggang sa 27 o hanggang sa simula ng ating weekends, ay dito sa Metro Manila, patuloy na makakaapekto na yung hanging amihan. Ibig sabihin, mas bababa pa po. Ibig sabihin, mas lalaki pa, mas lalawak pa yung lugar na naaapektuhan ng amihan. Mababa pa rin yung tsansa ng mga pag-ulan at kung uulan man, ito po ay magiging light rains na lamang. Ganon din dito sa Baguio, pero dito sa Legazpi, dahil nasa eastern part ito ng ating bansa, talagang kapag ganitong mga buwan po, yung eastern part ng ating bansa ay mataas yung tsansa na makakaranas ng mga pag-ulan. Pero by Friday and Saturday dito sa Legazpi ay makakaapekto na po dito ay yung amihan. Ibig sabihin, makakaranas na tayo ng mas malamig na temperatura at mananatiling mababa yung tsansa ng mga pag-ulan. Dito sa Cebu, dahil sa epekto ng easterlies ay mananatili po ito na posible yung mga thunderstorms o yung mga may pagkulog at pagkidlat na may kasamang mga ulan. Pero mababa pa rin naman po yung tsansa nito. And dito sa Iloilo, dahil po yung hanging amihan ay may hati. Kung ito po yung Pilipinas, yung hanging amihan po na nakakaapekto sa Pilipinas ay paganito po. Ibig sabihin, yung eastern part ng Visayas ay magsisimula na mananatiling easterlies yung nakakaapekto. Pero habang bumababa po yung easterlies ay by Friday and Saturday, pati po itong Iloilo amihan na ang makakaapekto. Pero dito sa Tacloban, dahil nasa eastern part ito ng ating bansa, patuloy na easterlies po ang makakaapekto dito hanggang sa Saturday. Dito naman sa Mindanao, partikular na sa Metro Davao, Cagayan de Oro at Zamboanga, patuloy na easterlies ang makakaapekto sa atin. Mababa yung tsansa ng mga pag-ulan, pero posible pa rin yung mga localized thunderstorms. At kung mapapansin po natin yung trend natin, lalo na sa Luzon at Visayas, pababa po yung temperatura na ating naobserbahan at nakikita rin po natin na mas lalamig pa sa mga susunod na araw. Ang araw ay lulubog dito sa Kamaynilaan ng 5:33 ng hapon at muling sisikat bukas ng 6:18 ng umaga. Patuloy po tayo na maging updated, lalo na sa mga uuwi sa ating mga probinsya kung may mga thunderstorm activity na ire-release ang PAGASA mula sa ating mga regional offices. And also, patuloy rin po tayo na mag-ingat. Ako po si John Manalo, ang panahon ay nagbabago, kaya maging handa at alerto. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:27 aton nga oras. Welcome back, mga kasimanwa. By the way, sa mga late tuners, late viewers naton, ha. Rato rong latest weather forecast from DOST PAGASA. Siyempre, thank you man kay weather forecaster John Manalo. Happy, happy birthday again kay Juji Placer Sarceno. Mga taga-Batan naton nga mga listeners, live streamers, good evening, ha. Sa mga members it David ag Sambuang family. Chief Ernie! Pausuon tayo na mga. Sa mga members man, siyempre, again, Salazar Matutina family. Oy, kay Kagawad Michael Villanueva Solina, matawhay nga gabii. Kasimanwa, mataas baga imo nga blood sugar, ikaw baga may diabetes? Aron di mahuga kon Pasko pa gid. Ay ra rong sabat sa imo nga bagatian, DTX 500. Rong DTX 500 sa uman, may tatlong ka anti-diabetic properties nga imaw rong mga masunod. Charantin nga nagapanubo it glucose, vicine nga nagakontrolar it blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes. DTX 500 mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Alas 6:29 aton karon nga oras. Standby hay istoryahan ta uman, not to the point nga gina-big deal, kundi mataw-an baga it nagakaigo nga atensyon man. Oho, December kita, panahon it Kapaskuhan. Abo aki nga mga naila magpupamasyar man iya sa Kalibo, nga maybe bunga man it promosyon ku aton nga banwa, local government unit, Municipal Tourism Office. Ag hayra nga nagaabo man do mga bisita. Mga kasimanwa, hinano ra kon magbubaktas, maglagaw-lagaw. Sa bagay, sa ibang nasyon, ginabaha man ngani ro mga nasa mataas nga area. Amo ngani nga wa ro direksyon naton kara, bukon it hambay nga akseptahon ta lang mawra tong sitwasyon, kundi usuyan ta man baga it paraan. Di baga, kada bagyo ayhan, makita ta man aton nga mga agencies concerned nga nagalibot-libot. May mga nagabarikada dikaron, dikara ayaw anay kamo't agi. Indi baga singhan nga may mahueat pa nga magkakadisgrasya pa! Singgit ruyon it akon nga friend nga concerned citizen gid. Alas 6:30. Manumbalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay! Hueat-hueat sa kamurunan. Noche de Ronda. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This Christmas, may your dream be bold and your hope unshaken. Christmas message is brought to you by Honorable Agnes Residuro, Barangay Captain of Feliciano, Balete, Aklan. The men and women of Malinao PNP Station, headed by Police Captain Garnet Villaruel. Honorable Bel Ormaneta Isada, Barangay Kagawad of Estancia, Kalibo, Aklan. Aljo Mix and Sounds, owned and managed by Joe Sixto of Aranas, Balete, Aklan. The men and women of BFP Numancia, headed by SFO 4 Anthony de la Cruz, Acting Fire Marshal. Mr. and Mrs. Vince and Maria Lenny Imahe of California, USA. Honorable Jezreel Templo Nuevo, SB member of Numancia, Aklan. Aquaholic Water Refilling Station at Santa Maria Street, Poblacion, Malinao, owned and managed by Jojo and Josephine Prado. The men and women of Numancia PNP Station, headed by Police Captain Marizel Guevara, Officer in Charge. Honorable Danilo de los Santos, Barangay Captain of Manoc-Manoc, Boracay, and former SB member of Malay, Aklan. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Tricycle driver, ang galing ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw. Agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Wa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. May the true spirit of Christmas shines in your heart and light your path. Wishing you a Merry Christmas and a Happy New Year full of happiness. Hope the holidays bring plenty of reasons to smile. Christmas message brought to you by Mr. and Mrs. Boy and Celine De Dios, Leah Retoriano Usui, Mr. and Mrs. Django and Frau Riomalos, Kalibo SB member William La Chica Jr., Kalibo SB member Raymar Ribaldo, Pook Barangay Captain Ludi Pinos, and Kalibo Vice Mayor Philip Quimpo. Si Ma'am Annabel ng Nueva Ecija. Try ko po 'tong rice coffee kasi yung una po, yung asawa ko munang pina-try kong ipainumin. Tapos nung ano, nag-sip lang ako ng konti. Tapos sabi ko, "Parang okay ito, ah." Lalo na may sakit ako sa puso, Kuya Boy. Hindi ako nagpa-palpitate. Ito po, sanay na po kaming nagko-coffee ng rice coffee. Thank you very much. Every morning. At saka minsan po gabi, habang nanonood kami ng TV. Tama, ganyan. Tama. Well, maraming, marami pong salamat at 1 year na po kaming umiinom ng rice coffee. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. May your December be filled with gentle moments and glowing hearts. Christmas message brought to you by Mayor James Solanoy and the good people of Nabas, Aklan. Honorable Fromy Bautista, Mayor of Malay, Aklan. Honorable Jason Yap Talapian, Barangay Captain of Balabag. One Love, Boracay! Pahisayod sa tanan nga mga negosyante ag pumueuyo it banwang Kalibo. Ro Tesorero Munisipal it banwang Kalibo, Rey C. Villaruel, hay sa uma nagapahisayod sa tanan nga mga negosyante nga ro ika-4 nga quarter it pagbinagayran it business tax hay sa rayang paeabuton nga petsa 20 it Oktubre 2025. Ginapahisayod man sa atong mga pumueuyo nga ro Real Property Tax Division hay padayon nga nagabaton it advance payment sa buhis it eugta, building ag makinarya. Sa gihapon, may ginatao nga 20% nga diskwento kon gabayad it advance para sa dag-on 2026. Ro deadline kara sa pagbayad hay sa petsa 29 it Disyembre 2025. Para sa mayad nga balita agud maagom ro tax amnesty suno sa RA 12001 o RPVARA Law, bayaran ro inyong amilyar, buhis sa eugta o real property tax nga uwa it penalidad ag interes. Daya hay para sa mga nagtaliwan nga mga dinag-on, halin ko second quarter it Hunyo 2024. Duyon hay epektibo hasta sa Hulyo 8, 2026. Eakip man kara ro mga delinkwente nga mga negosyante ag tag-ana it mga propiedad hay ginapangabay nga bayaran do andang buhis sa nakataeana nga deadline para malikawan ro dugang nga penalidad ag interes. Ginapangabay nga daehon ro pinakaulihing resibo nga ginbayaran. Para sa dugang nga detalye, magtawag eang sa numero 268-9584 para sa business tax nga pagbinagayran, ag sa numero 268-1706 para sa buwis it eugta, building ag makinarya. Bukas ro amon nga opisina halin it Lunes hasta it Biyernes, alas 8 it agahon hasta't alas 5 it hapon. Abo gid nga saeamat sa inyong padayon nga pagsuporta sa atong banwang Kalibo. Maligayang Pasko at manigong bagong taon po sa ating lahat. My warm and merry wishes to all of you this Christmas season. Ipagdiwang po natin ang Pasko na may pasasalamat, pagkakaisa at pagmamahal sa bawat isa. May everyone experience God's love and blessings, and may this festive season bring peace, joy, and prosperity to our homes. Ako, si Mayor Jury Sucro, kasama ninyo sa pagdiriwang ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Merry Christmas and a Happy New Year, Bagong Kalibo. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo, proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Welcome back, mga kasimanwa, alas 6:42 aton nga oras. Good evening man, shout out kay Congressman Papa Jess Marquez, sir, ha? Sige, indi ta nang pagpabuhayon anay. Naka-greet kita kaina, ay, manon ta mo pa gali gapamantaw. Happy, happy birthday again kay Juji Placer Sarceno. Pangpilang birthday na nara? Sige, ang dali yan. Yan makaron sa piyak nga linya si Tigayon Barangay Captain Hil Morandante, ano, kaman may intensyon gid kita nga mabuligan man. Basi pa man lang man, in fairness, nga may mga naka-line up eon nga mga recommendations para nga somehow bukon eang it band-aid solution ro aton nga maiplastar, no? Long-term solution kay man ro aton ngara nga area sa may Tigayon Highway, makabig naton nga gateway pasueod diriya sa banwa it Bagong Kalibo. Apisar nga pwede ka man to kaagi sa piyak, no, et cetera and et cetera. Pero siyempre, raya hay ako unta sa indi, eyesore gid ag hazard sa aton man nga mga pumueuyo ag sa mga properties, no. Mangutana anay kita, iya naman sa piyak nga linya. Sir, mayad-ayad nga gabii, advance Merry Christmas, live ka eon makaron sa Noche de Ronda program. Pagpanamyaw mo anay, sir, it mayad man nga gabii sa aton nga mga taga-Tigayon ag bilog nga mga tagpamati sa Energy FM, sir. Good evening. Ay, good evening. Mayad-ayad nga gabii, no, sa aton nga pumueuyo it Barangay Tigayon, ag raya ro Paskwa naton nga abundan kita, abundan ro tubi. Kaya ni, mayad-ayad nga gabii ka aton nga kuan. Sa makaron ngani, may tubi pa gid, may tubi pa gid, tungod sa kabo nga tubi kaha. Inang agahon hay medyo gulpihan kita ku ngarang mga uean ngara nga bukon it basta-basta, ho. Oo, pag-agi ngani namon kaina't patrol namon, sir, ba, makon hay naka-ready eon anda rito nga rubber boat, ho, no? Sa imo nga pagkatanda, sir, no, sa mga latest, wa man kita gapangayo nga umabo pa gid. So far, daya ayhan ro madaeom-daeom nga pagbaha sa area? Sa daya ngara nga dag-on, ag nagbuhay gid abi man na, kay man ikaw man mismo naka-mention ngani, until this time, ana gihapon ro tubig baha ag delikado ra, sir, sa aton man nga mga commuters, Kapitan? Ay, oo, daya kita ro, daya medyo worst na nga problema ngani, no? Nga medyo, nga pilang dag-on naton hay madali yata, pila yata nga kuan hay tapos yata ro tubi. Gani raya hay, kuan ta abi siguro ro uean ngato nga di ta basta-basta. Ag kami kita ro gasaeap iya ku tubi ngaron, ngani hay, kumbaga hay naging kuan kami, embudo ta kami it kuan iya sa tubi. No? Oo. Catch basin kita, ngani hay, dahil ro amo resulta ko namat do, wa it do yung kuan aton nga mga drainage baga. Wa it. Akon man ta ngani, oh, akon man ta ngani, sir, personal ko man lang man da nga assessment, bukon man ako it engineer. Basi pa lang man matuod nga may mga drainage system kita, particularly una sa inyo nga area nga barado ayhan, or nano sa imo nga personal nga pagpati, kay man maron ana ro sistema, no? Nagbuhay ana rong pagtener ko tubi, mabuhay mag-subside. Okay. Dikara sa highway ngara ro problema gid mat abi kara hay ro drainage nga nagabunggo sa irigasyon. Ayun. Sa aton nga irigasyon baga hay naga-cross ron sa aton nga highway. Okay. Duyon gid akon ron katong ginahinambal nga ham-at makot wa ta ra it exit nga pagapos sa pihak nga, ano, nga duyong drainage tungod gabunggo imo sa aton nga irrigation. Tungod ga-cross abi karon do irigasyon, karon sa may, ano ra, yung King Donald ti karon. Okay. Ay, indi ka gapos it basta-basta. Sangkiri yata ro nagaguwa gani. Ro nagagabuhay it paggapos it tubi. So, naga-delay, no? Okay. Naga-delay mo, na-delay. Ag siyempre sa kabo it tubi, bako gani, ro tubi naton, kabo-abo, ag ro gagapos hay, bako gani kaina hay, balde-balde ro galiksi katong tubi. Paso ka ta ro gabuhay. Ano ro maging kuan kara? Oo. Ag dugangan pa factor hay ro wa hagos nagaungkat nga volume pa man nga uean, Kapitan, no? Ay, oro na ro Urugan abi ngara, halin tanan, ugan igto sa Linabuan, iya kamon tanan maagto. Wa't ibang exit. Iya gid tanan dun sa Tigayon. Ngani ro drainage, maagto sa amo nga creek. Isang bilog man lang ro creek, ag magumpat man abi imo to sa amon nga bag-o nga to gin-obra nga drainage man paagto it suba. Ay, maisot man lang amon nga ron nga 1 meters man lang ron. Duyon. Indi gid imo. Kaina ngani hay, agahon pa ta abi ako, alas 3 pa ta igto ta ko, aga-aga pa ta ko. Oo. Ay, ginagakuan gid ako, gakabakat gid ako nga basi makong lintig ra, ay nagbara gid ta igto. Ay, makon. Ay, mayad, wa man ta nagbara sa volume. May una gid man ta nga bara-bara, nga amo ngani nga ginpabakho ko gid ta kaina ro portion it mga 4 meters. Ay, ron daw nang ginaistorya nga nagbara ri karon. Ngani kaina, ginpaguba ko gid ta to. Oo, oo. Para makon ma-subside gid ito sa ubos nga to. Ngani, ay makaron dun, buhanghang ta ron. Oo. Tungod ako gid ta ginpilit kaina nga ginpawasak ko gid ta para makita naton do volume it tubi. Tungod do tubi ta abi kaabo-abo gid ta, ag ro gahapos ka ta hay, dun ngani nga, ngani makon hay, kun daya ro problema hay at least hay magapos imo ito diretso sa aton nga Aklan River. Oo. Indi ma-delay, no? Imo man lang man usually hay, bisan matuod nga nagailinugan kun ro flow it tubig paguwa hay dire-diretso, indi it mawron ka volume do ana nga pagtipon, ma-stagnant imaw sa aton nga mga karsada, ag mayad kunta kun mineral water da, ay. Ay, iho ta ron siya. Ay, daya ngara sa amon nga creek ngara, tungod kaina, linibot ko gid abi tanan-tanan. Ito man abi karon sa boundary estancia, tuto sa creek. Aha. Pero ana ka nga umpatan pa-Tinigaw, hay halos, kuan man igto. Makipot eon igto. Gani, daywa man lang ka imburnal imaw ron. Hay ro gagumpat ngani kamo niya, hay huyapon nimo, sobra tang wago ka imburnal, ngani. Indi gid ta halos kasarang ngani, makon hay ag ro ugan. Pero kun ugan nga ta nga ordinaryo ta, ay ma-subside ta imaw ron. Galing ro problema hay sa pinsan-pinsan eon ta ro ugan. Ay daywang gabii eon ta nga bukon eon ta basta nga ugan ngani, nagtinipon da ro tubig ag hara eon ta ngani hasta makaron. Ay, pero madasig-dasig eon do ana nga daeagan it tubi. Siguro kabay pa hin aga kun indi dugangan hin duna ra hay maakpan man naton nga, oo, nga kalibutan, ay, libot, oo. Ay, brighter side of the story, sir, hay naya nga basi ma-mention baga si Mother Nature, di ba man ay pagbibigayan man da, ginabigyan kamo't ba sobra-sobra nga tubig ugan, di kinahanglan man da it mga farmers. By the way, kumusta? May mga kabay pang uwa mat-a? May mga reported eon una't mga damages sa imo nga nasasakupan when it comes sa mga pananom, ag may mga gin-evacuate gid kaya, Kap? Ay, kaina nga agahon, ay si may evacuate, ag iba mat abi sa ibang baeay nag-agto. Tungod adaw ta abi sugod baeay hay sobra ta sa taga-paa, di ta makaeubog, ay sa ibang baeay. Yan, tawa ni makaron may una pa ta ron. Una pa ta, ngani, kun hidugangan pa ta ra hin duna, kabay nga indi eon gid, hay ma-subside gid mat-a ro tubi ngara, ron amon na pinangamuyo makaron. Okay. Ay, oo. No, dikara kita sa possible solution, no? I do believe may mga mabuhay eoman kamo nga mga ginpungkoan, nga mga pag-istorya kun anano ra mga possible recommendations. Kun sa imo ta, again, kun ikaw ra pasugtan, Kap, ag taw-an ka abi mana, halimbawa eang, it nagakaigo nga budget, nano ro una-una mo nga obrahon para nga indi eon ma-eksperyensyahan daya kara nga pagbaha sa aton nga area? Di, sa matuod hay may budget eon ta ngani nga gin-allow di kami di sa Sangkiri nga rong baeay iya sa may amon nga creek. Pero problema, wa hay implement karon daya tungod do naabot-abutan ba kita tubi sa irigasyon, tungod amon ginatabas hay irigasyon. Ma-cross kami sa irigasyon. Kun imong tabason nga it agang-agang, ag una ro mapasugod it tubi ro irigasyon, indi. Problema ngani wa matuloy-tuloy ro duyong project ngani ginhambal it engineer nga ato lang anay mana nga i-extend sa sunod nga mag-dry season para tuloy ro trabaho. Ayun. Mao man ana it kalibo ron. May ana man nga gin-budget ikaron para baga mabuksan gid tanan do mga apigado nga lugar nga dapat agyan it tubi. Ay, pero kun maskin ngani hiayos man ngani naton don, ag igto sa ubos, halimbawa, ina sa may boundary, estancia ngato sa ubos ag Tinigaw, ag indi maayos, so naiwa man gihapon don it puos. Duyon pa. Tungod una man dun ngani sa amon nga AIP, nga may mga budget kami nga ginapangayo nga ruyon do i-implement halin sa Tinigaw hasta iya paagto sa Tigayon nga obrahon ibaw nga drainage. Para tuloy, tuloy, hindi baga maglibot-libot do tubig. Ayun, gausay do tubig, kuan eh. Gausay gid aron, oo. Oo, kun simasugo imaw, mabalik imaw, adi, ay kun may drainage di imaw ron nga tuloy-tuloy semento, ay, wa tat problema nga maagto imaw ron sa aton nga Aklan River. Duyon do mga plano nga dapat hay taw-an kunta nanda ron it duyong budget. Ay, halinon ngani naton hay ginakueang kun amat do mas gina-priority ro bukot priority. Duyon. Oo, ruyon do problema sa aton nga wa man naton ginabasugan ro government naton, no? Pero amat gina-priority ro mga bukot priority, ag ro importante nga mga bagay nga amon nga ginapaabot ron, hay wa haeos ginapansin na tungod ro drainage abi, hay wa di nakikita eh. Mao baga, kun baga hindi nakikita tawo ngani hay ruyon siguro makon, pero kun karsada nga bukon pa't samad, samaron anay, ruyon do ro mga dapat naton nga kunta intindihon kunta ron it aton nga mga engineering naton, no, nga una sa gobyerno. Minatuod gid ag legit gid ro imo ngaron nga observation. Hay basi kon ha-prioritize didto sa flood control project ngato it mga buaya. Magayon nga matuod, no, magayon nga hambae. Hambae, pero kaabo-abong kwarta gali nga mga nagatuguhaw, tapos hay kun kami mangayo hay mga ultimo. Ginauli ngani, ginauli ngani ro iba ngato sa 20 million ngato. Million, ta gali makon do gaguguwang kwarta. Kun taw-an nga kita iya hay kakalisod pa, pero at least ron may una ginatao ro aton nga lokal iya nga aton nga sa atong probinsyal. Oo. Wa mat magain, sir, sa aton nga ginhambae. Yes, tama, mataron tama, oo, ngani. Oo. Ay, una, by the way, oo, malikya ko, sir. Kun kimo, again, ay ako personally, again, wa man ako't ideya kun nano rong proseso ko mga pag-obra ko mga culvert naton. Mauno kaya it dagom? Ag may posibilidad ayhan nga kun imo abi, bilang ikaw may direkta kang observation una, kinahanglan nga dagom-dagoman sa sunod, gaparan, ano man? Oh, yaparan ta imaw ron, para agud pagguwa it tubi, hay tuloy-tuloy, do kinahanglan eh. Oo. Kun di abi magtuloy-tuloy do tubi, hay siyempre, kumbaga, abo ngaron mga stagnant, punong-punong, may una nga mga Ito, nagaguwa gid ngani, gagawas yun sa manhole kay ro tubig. Oo, hay, duyon ta baga, hay, halinon ngani, tungod wa gid at tawo, hindi man niya akon mahambae nga ro atong mga engineering nga iba hay bukon it mga expert dikaron, pero gainobra gata sa drainage nga wa baga it direksyon, duyon do mambilog kita. Ngani, manami kita kunta karon, hay total medyo ginaamat-amatan man naton ayos ro aton nga mga sistema. Makon baga hay every time nga may mga makarayang projects, ginaimbitahan man rong kamo abi mga barangay officials to observe, no? Para nga makatao man it suggestion, maybe not necessarily nga ibahon gid ro nga program of works, pero at least baga maka-recommend man kamo, no? Dikara ron kunta imaw, daya, hay galing kun amat, hay naya nga wa ka ngani kasayod kun anong adlaw umpisahan, sunod nga adlaw, ungkat, et cetera, et cetera. Indi naton mamonitor, ag kabasugan yun dayon katon man sa mga barangay officials nga kun pumalpak ro project, ana nga gintalikdan nga, indi mo sanda mausoy rayon, tama ma? Ay, hindi ta, hindi ta. Dayon, tama ron, tungod duyong abi nga mga project kay nakaraan ang mga ruyon nga ron. Kay makaron nga mga project hay una ako karon, daya ngarang mga ulihi, hay una tang ga-supervise karon para makon hamat maraya, agud hamat makato para do tubi, kami ta kasayod iya ko tubi kun ano ro sitwasyon. Yes. Oo, ikon kamo ta makon, hay ruyon yung sundon, hay, alin dayon mangyari karon? Wa man gyapon. Tama gid. Tama gid. Ngani nga dapat ro involvement man ninyo nga mga opisyales, una gid, no? Siyempre, kamo una-una ro nakaintindi ko sitwasyon, ano rong level it tubig, kun magsugob nga halimbawa ro tubi sa National Irrigation Administration, ano rong epekto na nakara kun mag-high tide, et cetera, and et cetera. Sige lang, kabay pa nga mapungkuan it uman daya. Sir, matawag kami it uman, ha, kay man gusto man naton nga mabuligan do area ngaron una paagi sa aton nga matawhay it ana nga conversation. Maridial kami uman, Kap Hil, ha. Sige, dali lang gid, standby lang una. Mga kasimanwa, alas 6:56, no? Maridial lang kami, sir, ha, nagamonitor man gali imaw. O, ay, istoryahan ta pa gid further, no? Basi man nga may mga recommendations pa gid kita. Kay man si Kap Hil ngara abi, farmer da imaw man. Maliban sa certified nga public servant, he knows, I believe, much more than those mga engineer. Wa man ta naga-belittle. Ay, siyempre, taga-INHA imaw, no? Amo ngani ron nga ginsaligan imaw una sa Barangay Tigayon. Noche de Ronda. Standby, by the way, sa evening draw it PCSO Small Town Lottery. Mga kasimanwa, mataas ba imo nga blood sugar? Ikaw baga may diabetes? Ay, rarong sabat sa imo nga baeatian, DTX 500. Rong DTX 500, again, may tatlong ka anti-diabetic properties. Siya rantin nga nagapanubo it glucose, bison nga nagakontrolar blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes, sarang mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Standby sa evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. First winning number. 23, número 23. Time ready for second winning number. Number 4, número 4. Our official winning numbers for our second round of December 23, 2025 are numbers 23 and number 4 in exact order, número 23 and número 4 sa eksaktong pag- Alas 6:59 aton karon nga oras. That's the evening draw it PCSO Small Town Lottery Aklan. Again, makarang nga gabii it Martes, December 23, 2025. Para sa benepisyo it wa makahingabot, wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw, we will do the recap, ha, baw gumuwa gid rong petsa makaron, ho. Again, hayra ro mga winning numbers, 23 ag 4. 23 and 4. 23 ag 4 sa tama nga pagpasunod. Hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga nagtaya, sa mga nagpusta, sa mga naghingabot man para sa evening draw, unfortunately and sadly, wa magdaog, napierde, naghuhoyhoy rong abaga. Better luck next time kung may nagdaog man. Congratulations, kasimanwa. Yahoo! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Noche de Ronda. 1 minuto makaligad sa oras it alas 7, standby habang nga gina-redial ta rong number ni Kapitan Gil Morandante Tigayon. Pahisayod again, dugang it PCSO Small Town Lottery Aklan ag Great Lion Gaming Ventures, ha. In-aga, in observance sa Yuletide schedule, mga kasimanwa, or Yuletide season, I should say, rong STL draw hay may igaiba sa anda nga schedule. Ngani sa mga mananaya, tayador, may adjustment sa mga draws, particularly umpisahin aga December 24, 2025. Ro adjusted draw hara pamati, mga kasimanwa. Ro first draw hay hin-aga ta eagi ta agahon, alas 10, mga kasimanwa. Again, rong first draw, 10 a.m. Ro second draw, 2 p.m. Ngani nga wa eon it draw sa gabii, mga kasimanwa. Sa uman, hin-aga ro first draw, 10 a.m., ag second draw, 2 p.m. Para sa December 24, 2025, mga kasimanwa. Standby sa iba pa nga mga announcements, adjustments it schedule it PCSO Small Town Lottery Aklan. Alas 7:02. Noche de Ronda. Okay, ginaangan-angan ta rong linya uman ni Kap Hil, mga kasimanwa, no? Haron ngani gali rong mga bagay nga nailaan ta, nasayuran ta, no? May factor gali like ro pagsubyang, pag-cross it tubig halin man sa irigasyon, no? Mga kasimanwa. Pero wa eang man kita papangutana, in fairness, sa National Irrigation Administration, mga kasimanwa, kon baga sa mga panahon nga magailinugan, baskog rong tubig, gina-cut man ayhan nanda rong supply, mga kasimanwa? Dali eang gid. Iya makaron sa pihak nga linya, ha? Nagapanumbalik si Kap Hil, mayad nga gabii sa uman, sir. Ag sa uman, live ka eon makaron sa Noche de Ronda program. Okay, okay. May ideya kita, Kap Hil, in fairness, kung halimbawa, haron gin-mention ko, baga naga-wonder lang man ako, no? Kung mga mauean ngara, hay, I do believe may coordination man rong inyong opisina, member man ikaw sa pagiging farmer, no? Kung makaraya ngara, gina-cut off or wa gapasugod or may schedule abi ra, no? Correct me if I'm wrong, kag enlighten us nga nagapamati. Parte sa kwan, sa daya kara nga supply it tubig, wa eon man yata ra, no? Ginapasudlan it tubig it NIA kay man nagailinungan ngani, nano rong tama kara nga sitwasyon? Okay. Di tabi nga ron, ku kwan pa ta ngani, ku Domingo, di over do tubi it andang irigasyon. Oo, oo. Over kita. Gini gatawag abi ako kwan, it anda abi nga rang tubi, kun i-full swing nanda iya ron sa main canal, may main canal kita, ag may lateral, abi ro, ipaagto man na ro lateral nga igto sa pa do yung Puis nga to, pa Washington. Diin do lateral nga ron. Daya ro main canal, daya paagto man iya sa Katigayon to Estancia. Hay ginapakontrol ko ron, makon kontrolan niya hay over do tubi. Galing ku Lunes, hay medyo nag-inabo ro uean, hay anda eon mat-a gani kuno nga gin-close. Okay. Gin-close. Pag-close, o galing sa inuean, sa puno, baabo nga tubi, tanan-tanan nga mga kun siin to halin nga tubi, idto man sa irigasyon ga. Ay, oo, agto. Duyon yan. Mo ngani nga, di man gihapon nanda makontrol do tubi. Tungod, mas manaba abi ro tigayon ngara sa paagto it Washington nga mga, ano, nga lugar do, ano ba nga portion ni tubi, irigasyon ba? Ay, di gid makontrol, eh. Wa ot abangan man, eh. Di man pwede abangan eon do tubi, eh. Wa eon ngani gasugod. O galing, ro problema. Ay, volume kita, volume kita. Oo, volume. Tabanga nga tubi. Nga halimbawa, tag mga ito halin sa mga barangay nanda, hay ina man gyud gaagto sa irigasyon. Ngani naging drainage man do irigasyon. Ayun. Ay, iya kamon man gyapon magto, wa man gyapon pulos ro pagsara ito. Pero sarado ko ta ro kwan karon. In case nga may mga problema nga nagaagom sa irigasyon, amon eot ta ron, may amon eot tang komunikasyon karon. Oo, ay, galing di naton makontrol tungod do panahon. Sige, ay alinon ta, ay kumbaga waiting lang gid ana kita kara, no, sa kun anano man ana nga magiging mad-ayad ag long-term solusyon it aton nga provincial government for that matter, municipal government for that matter. Now, ra aton lang man kara for safety purposes, no? Mayad man day, i-mention ko gid makon hinduna ra, kapin pa kon magpa-interview man si Kap Hil. Anano rong mga equipments naton una in kaso por kaso nga magkinahanglan kita, indi malikawan nga magbaha gid maliban sa inyo nga rubber boat nga ron una. Ana gid mat barangay da or ana it munisipyo nga gina-provide, Kap? Ana ron it, sa nato day, ana tat munisipyo ron gin-provide. Okay. Pa tanan nga barangay nga nanabot it mga baha hay ginbutangan karon. Hay, pero may amon man gihapon nga saeakyan nga para dikaron nga pwedeng kon gusto nanda nga mag-evacuate. Pero iba mat abi hay haeos indi ta mag-evacuate sa anda nga baeay, una mat sa anda nga, amon man ta kon sin-o ro gapa-evacuate, pero amon nga bue-on, agdaeon na sa barangay hall. Kay ina nga agahon. Ngani makon, idto kamo, hay ro kuryente ra akon nga iwasan, hay basi kon kuryente, hay ginapapatay ko kunta ro power igto, ro problema, siyempre, kon patyon mo, aguwaon sanda't mga iwag igto, hay maging problema pa gid. Oo. Hay basta indi eang makon maabot ro ano, ro anang linya baga. Oo. Okay. Mayad man da, hay indi mo man abi matuod man na mapilit, halimbawa, ro mga residente nga ginakabangtan, hay kapin pa kon nakapamati mat balita, wa man ngani mana it naya nga bagyo mana, ag inyo ta mana kaming pahalinon, no? Rainfall man lang mana. Sige, duyon pa sa mga sambilog man sa nakikita ta nga rason nga indi ta matuod makahimo it pagpilit sa mga supposedly evacuees naton. So, maliban sa rubber boat, sangkap kita if ever nga wa man naton ginapangayo mga emergency lights naton, Kap, panggabii. May una ta ron, may mga iwag eot bata kami ka mga flashlight, mag-agkob mat ta una. Hay siya, naabot ngani ako kabii, alas 3, gapauli ro mga, una ro mga tanod, gapauli sanda, basi tabangon man nanda nga mga pamilya. Ay, ako ro habilin igto, akon sambilog nga, ano, nga alalay, mga kami ro naglibot para dikaron, nagtan-aw ko kita kon ano ro sitwasyon ngani hay maruyon ngani nga kita naton nga medyo may problema pa gid didto, atong gahon pa ako, gapasalamat ako kay Sir Dompero Garcia nga immediate nga rana nga backhoe hay ginpadala, hay makon sa ubil ko, kabaho ta agi nga backhoe hay. Do, nakuan baga namon, mga tawo ba itong nagbulig. Very good. Oh, ro aton abing mga tawo nga mga iba nga aton nga mga pumuyo ay abi, ra ako man lang nahinyo. Inyong basura, indi ninyo iitsa sa aton nga mga drainage. Ay, haron, kon kamo ngani maeumos o maabuan ninyo tubi, malikramo kamo. Makon sako-sako ro amon ginbuoe kaina nga kuan to. Ay, iro ro problema ko namat baga ay gabasoe kamo, pero ro gahaboy it basura, dapat hay inyo ron nga, ano, kamo maging vigilante dikaron. Indi pwede nga indi kamo maglikramo. Paghikita ninyo hay inyo agi nga isitahon o isugid sa barangay para indi kita magproblema pag-abot sa oras. Dili do aton nga ginahinyo sa atong pamuyo. Sir, okay, thank you very much. Sir, kabay unta nakabulig raya kara nga palatuntunan para nga somehow ma-minimize rong epekto it pagbaha, pa-stress ko mga tawo, pag-ilinugtas, pagka-literal nga namaanan ko anda nga mga panawon kaina, ag maybe, again, hambae naton, wa naton napangayo, basi kon madugangan pa, ayaw man, no? Ayaw man. Paskwa ni nga aga, hay kabay pa hay maghueaw eonda, agud makatao man kita it kasadyahan sa mga unga nga nagaagto sa aton panimaeay, huo. Kaina to, nakabisita ko to sa may Makato, hay Christmas party it barangay. Hay what about sa inyo? Tapos inyong Christmas party sa barangay? May wa pa ta. Sa may amon schedule, gani akon lang gani makon hinyoon do akon kara nga mga, Sige, sige. mga staff nga kung pwede ro amon nga gina-ano, Christmas party, ipanupod lang sa mga natalanta nga ra, duyong ano, duyong hinyoon ko, kung mahinyo ko sanda kara hinaga, ay, hinyoon nakon da. Basi indi man mana siguro mag-ungan da. Ay, siyempre, ano mo na to nga ginakuan baga, ginapaupahaw, may, ay, amo lang kung ipanupod to sa tawo, kung ano. Doon lang siguro, kung gusugot na hinaga, akong istoryahon na sa. Kay hinabi ay, nakatugan eot-ang sa tubi ay nagwa na ko, nag-agto sa barangay. Tungod iya abi sa baeay, ay haeos nga taga-paa ro tubi ta, iya sa amon. Oo, ngani ay, kon baha sanda ina, bas baha man kami iya tungod iya abi ako sa iping it anong creek ngani ay, imo nga mga kuan, imo nga mga binhi rina ag bugas, wa man ta na. Ay, mo ngani nga nakakuan ta agi, gintungtong ko to sa ano, ay, ro ako mat abing paeay to sa ako nga isot nga bubudega to sa ano, sa duyong. Okay. Ag para nga indi ka magproblema, ay basi may plano ka nga ipanupod. Ipanupod lang gani ra, ipanupod lang gani, oh. Sige, sige. Yung mga pumuyo nga na ano, kuan baga, naagyan it makaraya nga, ngani, pasensya gid sanda, linon naton. Ay, gintawan kita it maeain nga timpo, ay, ruyon siguro ro pagsubok katon, ngani ay atong batunon, ngani kun una man nga may una nga mga bagay nga nakasamaran na indi naton don malikawan. Indi gid naton malikawan. Ngani, kuan eang kita, ingat sa mga kung ano man nga mga dapat nga ingatan naton una. Okay. Kap Hil, thank you so much gid. God bless. Ag mabuhay ro Barangay Tigayon. Advance Merry Christmas. Salamat man. Salamat sa aton nga energy. Ag salamat gid kimo, ka-idol Malbert, no, sa imo nga pagtaw it oras kakon sa raya nga gabii ngara. Thank you so much. Merry Christmas kimo, advance lang, ho. Okay. Mga kasimanwa, si Tigayon Barangay Captain Hil Apolinario Morandante. Manumbalik kita pagkatapos gid lamang pila ka mga reminders, mga bay, hueat-hueat eang kamo ron. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nagakadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Dula-dula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. All I want for Christmas is a moment that feels like home with you. Christmas message brought to you by Adolphus Driving School, Numancia, Aklan, by Doctor and SB member Adolphus Pueda. The men and women of Banga PNP, headed by Police Captain Dandy Gonzalodo, Officer in Charge. Honorable Mariel Cielo Coching Sendon, Vice Mayor of Numancia, Aklan. Honorable Jovie Catoiran, Barangay Captain of Tibiao, Altavas, Aklan. The men and women of Altavas PNP Station, headed by Police Captain Gilbert Batiles, Officer in Charge. Honorable Apolinar Cleope, Aklan 1st District, Sangguniang Panlalawigan member. The men and women of Libacao PNP Station, headed by Police Captain Larry John Vidal, Officer in Charge. Honorable Eric Del Rosario, SB member, Batan, Aklan. Prosecution Attorney Ronelo Inventado. Yumi's Belly and Native Lechon, Talabahan and Resto Bar, Tigayon Diversion Road, Barangay Tigayon, Kalibo, Aklan. Iloilo Branch, Bagingin, Tigbauan, Iloilo. Owned and managed by RJ Reyes Ortega. Contact number 0920 263 3778. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036 500 6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Si Ma'am Jenny ng Occidental Mindoro. Si Jenny po ito ng Mamburao, Occidental Mindoro. 48 po. 48. Kayo po'y umiinom na ng ating rice coffee, Ma'am Jenny? Yes po. Nakailang kahon na po kami. Napakaganda po. Kasi unang-una ay nawala yung pangingirot-ngirot ko sa tagiliran ko. Opo, tapos? Yung parang UTI. Tapos yung parang acid reflux ko na umaano dito sa sikmura, nawala na din po yun. Kumain, masarap matulog. Nag-okay po yung pakiramdam ko. Wow. Tapos ano po, pati yung asawa ko, pinapainom ko na rin siya ng rice coffee. Ito nga po, kauubos na isang kahon. Biyaya po ng Panginoon ay talaga namang sabi ko, itinuro siguro ng Diyos ito para matugunan yung ano, mga nararamdaman ng mga tao. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga botika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Hope is the heartbeat of Christmas. Christmas message brought to you by The Hangover, Pasabaw Food Corner. We bring soul to the recipe. Located at Pook Jetty Port, owned and managed by Joan Ramos La Chica. MJ's Inn, open 24 hours, located at Pook Tugbungan, Kalibo, Aklan. Owned by Vandal Pintason. AZ Mobile Magic PH, located at Archbishop Reyes Street, Poblacion, Kalibo, Aklan. We offer installment via Skyro and cash basis, iPhone Store. 39ers Kaano Branch, located at Cardinal Sin Avenue, Barangay Kaano, Kalibo, Aklan. Contact number 09177 990 302. Owned and managed by Cheryl Calapardo. They also offers Christmas promo until December 31, 2025. Baril Cafe and Wine Bar, located at Roxas Avenue corner Acevedo Street, Poblacion, Kalibo, Aklan. Contact number 0917 166 7746. Owned and managed by Joanna Sacapaño. Glamour's Manor and Lucky 8 Residence, rooms for rent. They have studio type rooms, boarding house rooms for male tenants only. Perfect for students, workers, or anyone looking for a convenient and accessible place to stay. Located at El Barrio Street, Kalibo, Aklan, and Purok 4, Barangay Bulwang, Numancia, Aklan. For more information, visit their Facebook page, Glamour's Manor, or contact them at 0920 961 4934. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Sa mga pinalangga kong Aklanon, sa rayang Kapaskuhan, atong dumdumon nga may kalipay sa tagipusoon ro pagpasalamat sa atong Ginoo sa anang pagpalangga ag mga grasya nga imaw rong naging sandigan naton sa rayang sang dag-on. Kita man tanan hay may gin-agyan nga mga kalisod, pero sa paggiya it Ginoo, kita man hay naging madinaeag-on, nagkantigo, ag nagpadayon. Bilang inyong gobernador, nagapati ako nga ro atong mga kadaeag-an, maisot man o mabahoe, haabot naton bukot dahil sa hugot it sambilog, kundi dahil sa atong pagbuligan bilang mga Aklanon. Sa atong pag-atubang sa 2026, padayon kitang maghueag bilang sambilog nga komunidad nga may pagpati sa atong kabaskog nga dungan natong abuton ro mas progresibo pa gid nga Aklan. With God at the center and unity in our hearts, there's no challenge we cannot overcome. Halin kakon ag sa akong pamilya, malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on sa tanan nga Aklanon. Masarap na kainan, ako ay nahuhumaling. Sa lasa ay di ka mabibitin. Masarap, masarap, sulit sa Suling Tapsiderya. Masarap, masarap, panalo at patok ang lasa. Masarap, masarap ang pares with lechon kawali. Masarap, masarap, yayain ang ating barkada. Suling Tapsiderya 1. Suling Tapsiderya 1. Andagaw Kalibo. Suling Tapsiderya 2, located Regalado Street, Poblacion, Kalibo, beside Magsaysay Park. Pasok 'to sa bulsa, sa bulsa'y magaan. Hindi maiwasan ang puso ay sumasaya. Sa bayan ng Kalibo 'to, tahanin niyo, halika, tara na. Let's go! Subok na ng masa, pinipilahan. Panalo kanyang lasa. Sadyang ang puso ko'y sa Suling Tapsiderya. Masarap na kainan sa Suling Tapsiderya. Merong silog, soup at sizzling. Masarap na kainan, ako ay nahuhumaling. Sa lasa ay di ka mabibitin. Masarap, masarap, sulit sa Suling Tapsiderya. Masarap, masarap, panalo at patok ang lasa. Masarap, masarap ang pares with lechon kawali. Masarap, masarap, yayain ang ating barkada. The only rice queen in Kalibo. Suling Tapsiderya ang pangalan, with free drinks pa 'to. Kanilang mga soup meals at sizzling meals, talagang masasarap pati ang silog meals. Tara na! Raya ro inyong kasimanwang Apple Saraspe, kaibahan ro akon nga bilog nga pamilya, hay gapaabot gid it malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on. Kabay pa nga rong paghidait ag paghigugma hay magapangibabaw katon tanan. Noche de Ronda. Padayon kamo nga nagapamati sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo, proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. O, ang agaw gid atong oras, ha? Ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililibas sa Martes nga edisyon it palatuntunan. Noche de Ronda. May mga latest kita nga mga pa-shout out kay Panggang Bing Venerable. Dali eang, tama ba 'to? Babalik abi anay, nanalipat ako. O, Belleza ag Venerable family, good evening, ha. Sige, thank you so much. Ag siyempre, salamat man sa tanan nga mga nagtutok, nag-iba katon sa aton ngara nga palatuntunan. Sa mga nag-like, nag-share. Advance Merry Christmas man kinyo tanan, ha? Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. May the good Messiah bless us all. Bukon eamang it sa panahon ngara't Kapaskuhan, kundi sa adlaw-adlaw nga tanan. Kita magkalipat magpangamuyo ag magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay unta ro mga blessings nga magapadumdum katon, maging blessing man kita sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Marlo Saraspe, sa overall supervision it amon nga CEO ukon Chief Executive Officer, kasimanwang Apple Saraspe III. Para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, sa uman ako ro inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, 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 ko. Noche de Ronda. Kay.